Соторутааҕыта Казань куоракка ыытыллыбыт Студ Весна күрэххэ Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата үрдүк ситиһиилээхтик кыттан кэллэ. Дьэ бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр Хотугулуу-Илин федеральнай университет устудьуоннара Кирилл Матвеев, Сардаана Бочкарева уонна Уруйдаана Максимова. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу курдук сарсыардабытын биһиги эдэр эрчимнээх студеннартан саҕалыыбыт. Бастатан туран эһигини кыайыгытынан эҕэрдэлиибит. Дьэ бу сылын аайы ыытыллар Студ Веснаҕа оҕолор бараннар ырыаҕа бастакы миэстэни ылан кэллигитти. Онно театр моды үһүс миэстэ буолан кэллигит. Театр моды онно үһүс миэстэ буолан кэллэ. Сүрдээх үчүгэй түмүктэр. Дьэ бу хаһан, хайдах, ханна ыытылынна дьону кэпсээрэ. Кирилл таһаалыкка дьэ. Бу Студ Весна улааны быйыл туохха бу ый хүрбэ дьыалата 15 жылтан хаҕаламмыта. Бачылатыгар дылы уота 15 открытиета, 5 туххал открытиета. Бунта биһиги аяннын биир неделя болон кэлбит турамна. Тула куоратка Казань ота. Казань. Казань Сеп. Жете хелбах болон бараккаттан келди. Саха сириттен 37 келя делегация болон барбыппыт. Олар истергер ситим үҥкүү ансамбла, бу кампус, мода театра, сэргэлээх сулустара ыры трио уонна отдельный солистар болон барбыппыт. А так всероссийскай буолан уонна юбилейнай буолан 85 регион бары кытта кэлбиттэр этэ. Самый талааннаах. Алтытынчыттан тахса студент. Самый чаҕылхай студеннар. Дьэ, олох студеннар көрсүһүүлэрэ сүрдээх умнуллубаттык ааһааччы. Дьэ, күрэхтэһии хайдах быһыылаахтык барда? Биһиги театр моды кампус үһүс место буолан кэллибит, лауреат. Бу быйыл мин үһүс сылым подряд кыттааһыным буолар. 2015 сыллаахха Владивосток куоракка лауреаты первой степени буолбуппут. Онтон 2016 сыллаахха эмиэ лауреаты первой степени буолбуппут. Ити театр моды кампус салайааччыларбыт Светлана Рафаиловна Никифорова буолаллар, онно Ноева Полина Ильинична. Онно ону таһынан быйыл бу икки сыл подряд лауреат буолбуппутун иһин Россия президенин гранын сүүйбүппүт. Ол үөрүүлээх түгэммит буолар. Онно улаҕана бу Кремлевский дворецка Москваҕа гала-концертка как номер легенда кыттар тиэски тиксийбит тувиннары, буряттары кытары. Ото тинэ хайдах талыллан бараллар дьоннор, студеннар? Биһиэхэ оны бэбитэрдэ. Биһиэхэ бэбитерме конкурс ытыллыбыта быйыл биһиттен биһиги Саха Республикатыгар кыттыбыта онус сыла. Бу студия весна онно бэбитерме манна конкурс буолбута. Отборочный этабы бэбит Мен билэрбинэн Кирилл ырыһыккын дьаһырдаачы дьылгыгын эн эмиэ бэйэҥ дойдугар этэ дии сирдээх үчүгэй конкурс күрэх ыытан турардааххын дьэ онно баран ханна гыран ыллаатыҥ ырыаҕытын иһин хайдах таллыгыт Бэйэм дойдугар да Ох бу тулаҕа барыт Бу туох барар бар буллаҕына туох нууччалыы Муслим Магомаев ырыатын хайаабытым Синяя вечность диэн ырыаны Отон туох диэн темаҕа нууччаҕалыы ырыа буолуот туохха отон ырыа кут уже биллэр ырыа буолаа дии бу дьон кутун туппут ырыанан онтон дьон чугастык быдан ылынна диэн мин ол ырыаны талан барбытым. Ата ти модалар эттиң дебит үһүс сылын эн бараҥын кыттаҕын диэн туох таҥастарын көтүрөҕүтүн? Колледж технология дизайна модельердарыгар бахтаныы этибит биһи кинилэр таҥастарын дьор хадьыыппыт Онно улахан махталбыт буолар биллэр дизайнербытыгар Сахабыт сирин чиһэн көмүстээн кэлбит Агустина Филипповаҕа махтана этибит. Кини таҥастарын илдьэ бара сылдьан, биһи бу университеппыт уонна Сахабыт чиһэн көмүскээн кэлбиппит. Дьэ бу сыдьаҥҥыт элбэх студеннар кытта билистигит, үлэлэрин көрдүгүт, иһиттигит. Дьэ туу бэйэҕитигэр хаҥан булдугут онно Туох саҥа идеялар киирдилэр? Бастатан туран опыт була булаа Бэйэбитин көрсөбүт, бэйэбиттэн үөрэнэбит. Уонна атын үрдүк таһымнаах буолуохти улахан куораттар Москва, Санкт-Петербург курдук улахан куораттары кытта тэҥҥэ биир сыанаҕа биһиги да туохтан да хаалбат эбиппит диэбит. Суот эбиппиттэн түмүккэ кэллибит. Онно барыта улахан үлэттэн тахсар. Биһиги бу региональнай программабытыгар холобура күн аайы ый биир ый устата күн аайы бараммыт репетицияланан. Күһэ үөрэнэн бүтэн Күһэ үөрэнэн бүтэн баран тахааччыбыт. Ханна үөрэнэҕэ бэйэҕитин билиһиннэриҥэр кылгас. Быйыл СУФУ да? Хотугу Билиҥҥи федеральный университет биһи ИЕМ-ҥа үөрэнэбин. Быйыл бүтэрэбит төрдүс курспун. Биһиккен ИЯК-н иккис курс. Дьэ үөрэххитин бүтэрэн бараҥыт инники бэйэҕит былаан былааннаналлар дибит киһи барыта былааннанар буолуохта. Дьэ инники былаан туох турарый? Үөрэххитин бүтэрэн баран. Оттон мин мин бэйэм эттэхпинэ специальным топлай культура түтүгэр руководитель этнокультурным центром. Онон тэһин бир культура эйгэтигэр үлэлиэх мара. Үлэлиэх мара. Ардана? Мин эмиэ культурологпын. Онна туйарпын бүтэрэн бараммын. магистратураҕа киириэхтээхпит. Үрдэтинэ. Үрдэтинэ. Салгыы. Аха. Хадара Кириллы олох харахпар көрөн кэллим дьэ ана аҕыйах сылынан кини сыанаҕа турарын. Ыллаан доҕото турарын көрүөхпүн. Хадара харахпар көрөн кэллим дьэ оҕолор бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт, сүрдээх үчүгэй кэпсэтии. Онуттан бу Студ весна диэн арааһа бу манна бара сылдьыбыт оҕолорго арааһа саамай чиэс буолуу дии саныыбын. Онон эһитини сөтөгүл эҕэрдэлиибин кыайыыгытынан. Бу студеннар сыллар сыллар хас биирдии киһиэхэ олох саамай умнуллубат түгэннэр буолан хаалаллар. Оннук уонна түгэннэн туһанан махтал тылбытын этэбит. Аха, түгэннэн туһанан биһиги махтал тылбытын этиэхпит этэ. Салайааччыларбытыгар, убаасталлаах ректорбытыгар Евгения Саевнаҕа. Профком председателигэр Александр Владимировичка. Сысоевка. Кэлэн дьыттаабыттар махтанабыт, эһиэхэ өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт.